Kan Pathian biaknak hram kan thawk ko hna lai. Tuzing, tuzan lei ah amah Pathian thangṭhat kho dingin zumtu minung tampi nan mui kan in hmuh hna tikah kan i lawm i Bawipa nih amah thangṭhat ding a rak chuakmi fanu fapa nan dihlak cungah a thar in thluachuahnak tlunter ko seh. Nihin hi zumtu hna kan caah ni sunglawi kan Bawipa Jesuh Khrih misual mi hna nangmah le keimah caah a thi i nithum hnuah ṭhawnnak in a thawh ni ni sunglawi Khrihfami hna zumtu hna kan caah chinchiah awk a tlak taktakmi ni sunglawi a si. Lunglawm thanuam tein amah Pathian kan thangṭhat hna lai. Kan nau le praise and worship a kan hruaitu ding kha hmai ah rak chuak u law Bible ca ka rel lai. Ka rel dih in thawknak thlacamtu nih khan thla a van cam lai. Cun kan bulletin te kha van remh awk pakhat te a um i Khrihfa hlabu kan sak dih khan hika hin nauchuak thlacamnak te kha khaka zawn dih te khan a van i tenh ta te lai. Cathiang ka van rel lai. Zarhpini zingka te ah nu hna cu zihmui an timhmi kha an i put in thlan ah khan an va kal. Thlankhar lung a rak i thawn kha an hmuh i cucaah an vung lut colh. Sihmanhsehlaw Jesuh ruak kha an hmu lo. Cuka ah cun a zeiti ruah awk hngal loin an dir ko i cu lioah cun chikkhatte ah khin puan raang aa aihmi mi pahnih an pawngah cun an rung dir. Nu hna cu ṭihnak in an khat i mi nih an chawnh hna tikah khan vawlei lei hoih in an kun. Mi nih cun an thawh hna i, "Zeicahdah a nungmi cu a thimi lakah nan kawl? Hika ah hin a um lo, a tho cang." Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tu cu thlacamnak caan si lai. Thla cam hna sih. Hallelujah, hallelujah. A kan dawt tukmi, kan biakmi kan Pathian. A hmasa bik ah na min thangṭha nam ko seh. Ka Pa, na thawh ṭhan ni zing hna ah ka Pa na fale hi vial na dawt tukmi hna na fale hi vial minung nih ka Pa na biakinn thiang chungah ka Pa kan rak in thangṭhat tikah hin ka Pa nangmah nih ka Pa kan telpi law nangmah nih ka Pa hung kan umpi law na hla thiang in siseh ka Pa a phunphun in siseh kan in thangṭhat dingmi le na thawngṭha in siseh ka Pa zei le zong vialte in kan in thangṭhatnak ding hi ka Pa nangmah nih ka Pa kan cohlan piak ko. Ka Pa kan nunnak kan zeizong vialte kan in chanh kan pum a hram thok in a lai in a dongh tiang nangmah nih kan telpi ko tiin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih in pakhat lawng bochan thla kan cam kan Pathian. Amen. Caan ṭha caan sung a kan petu Pathian a si cam hai bik a min thiang thangṭhat in um ko seh. Kan dihlak te Bawipa ṭihzah bu tein dir ding kan sawm hna. Le hika hin keimah nih khan Bible ca kan rel ah tuni cu sunglawi tukmi thawhṭhan hna zong tam tein kan phanh kho hi Bawipa thawng in a si. Hika hin ah keimah nih Bible ca te tawi tein ka van rel lai le cun Pathian thangṭhatnak hla kan sa te hna la. Ka hin Isaiah 53 3 to 5 kha ka vun rel la. Sihmanhsehlaw an dihlak in Oh, sorry, sorry. Okay. Isaiah 53. Zeihmanh ah kan rak rel lo i kan rak hlawt. Ngaihchiatnak le nganfahnak kha a rak in hna. Ahohmanh nih a zoh hmanh kan rak zoh duh lo. Zei ah kan a rel in kan rak rel hrimhrim lo. Asinain zawtnak a inmi cu kanmah nih kan rak in hngami kha a si i nganfahnak a tuarmi cu kanmah nih kan rak tuar hngami kha a si. Temnak a inmi cu Pathian nih a cungah dantatnak a tluntermi a si tiin kan rak ruah zungzal. Sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu. Le hika hin kan dihlak tein tuni cu ni sunglawi tuk a si. Natin kan dihlak tein pakhat cio pumpak thlacamnak te hin khan kan ngei hna lai. Cun sau bik tein khan amin kan rak i hrawm te hna la. Kan dihlak te pakhat cio pumpak apnak pumpak apnak cio te kha vun ngei hna sih timi te kha van ni sawm hna ka duh kan dihlak tein. Hallelujah. piak ka si cang. Fapa nih luatter mi cu an luat cang. Ka leiba cang a thisen sungin ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sual chiatsernak zong teipiak ka si cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Tuzing a sunglawi khunmi a luanciami ning ani ah nang le kei sualnak ruangah vailam cung a fak bikmi thihnak tuar in tuzing ah amah thawh ṭhan ni sunglawi ah hi vialte nunnak damnak a kan pek i amah thangṭhatnak caan ṭha kan petu kan Pathian a si caah a min sunglawi chin ko seh. Tuzing caan sunglawi ah online siseh biakinn tonak hmanh tlung lo tiangin Pathian a duh a dawi a tlaihchanmi fanu fapa vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih nan dihlak cungah a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Lamnai lamthla kan member minung tampi nan mithmai kan in hmuh hna. Kanmah Khrihfabu lawng si loin Khrihfabu dang state dang tete zong in a kan pumpimi kan in hmuh hna caah kan i lawm. Bawipa nih nan rat lei ah lam an hruai hna bantukin nan kir lei zongah in hruai ko hna seh. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh ti kha nolh ta kan van duh. Culawng si loin tuzing ah kan tonak karlak tete ai tenhmi CE kan student pawl Chaskul kan fale kan in ngai hna. Tuzing ah hlei ce tein kan fale tin kan pumpi lawng si loin Bawipa ram ca tiin luhlin a ṭuanmi si siamah vialte tuzing ah hmunkhat ah Bawipa thawhṭhan ni kan van i pumh khawhmi a sunglawi tuk. Si siamah vialte nan cungah kan i lawm. Si student vialte nan cungah kan i lawm ti te kha zei hlan cem te ah nolh kan van duhmi si. A sunglawi khun Christmas le kum thar nakin a sunglawi deuh rua tiah ka ruah. Nan mithmai ah hin thawhṭhan mithmai a leng viar rua ti awk in nan um. Nan cungah kan i lawm tuk ti te kha nolh ta kan van duh. Atu kan van chim lengmang bantukin thawhṭhan sunglawi a si i hi thawhṭhan sunglawi zongah thawhkhawm tein siseh law kan ti i tampi sangupa sin nan va thawhnak cung zong kan i lawm tuk. Tuzing ah pum a dih le cangka zong in kan zapi tein ahohmanh lawi loin thawhṭhan tirawl kan upa te hna kan mino hna nih an timhtuahmi kan i hrawm lai caah ahohmanh lawi lo tein Bawipa zanriah kan hman khawh in hmunkhat te hmang ding kan in sawm hna. Chungṭuan tlangtla tu retheitu fanu fapa vialte nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh ti te kha ka zon te nolh ta kan van duhmi si. Bawipa nih a kan zaangfah i kumpi kumkhat chung a voikhatnak kan Khrihfabu crusade cu Reverend Dr. Chan Chum Hei Associate Pastor hmang in nithum ni zan in zahan zan tiang tlamtling tein kan tuah kho. Lam a kan hruaitu kan pa kan Pathian cungah kan i lawm. Chairman tlaihpiaktu in solo in Pray and worship in music and media rethei vial mi retheitu zaanghlei ai khinmi fanu fapa nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thlawn chuah hna seh. Kum dang vialte nakin crusade kan kai tam cem si. Online tam cem nih an kan zawh si. Kan worship an tha, kan solo an tha. Pastor Chan zong Bawipa nih a hman i kan i lawm tuk. Kan pastor ta kan pastor Chan van dir ta seh lunglawmhnak zapei van bek piak ta seh. Kan i lawm tuk lak tinak nak ah se kan i lawm tuk ne to kho. Bawipa nih a fapa zong a sunparnak ah hmang chin lengmang ko seh. Tuan deuh ah thawng kan rak thanhmi kan ram Kawlram lihninh ruangah minung tam tuk a thimi an ummi CBC USA i hruainak in lawmbawm te i phawt ding timi kha kan van tlamtlin deuh lo caah hmai zarh zarhpini atu bantuk an kan in phawt hna lai i May thla zarh khatnak tu ah khin put si te lai ti te kha ka zawn tein a hlei tein chim ṭhan kan van in duhmi hna a si. Tuzan zong Bawipa nih Caan ṭha kan pek si si ahcun kan nu le hruainak in biakinn thiang ah pumhnak a si lai, kan senior nih thawngṭha kan chim lai caah kan zate in pumh khawh i zuam hna si ti te kha ka zawn tein sawmnak chim kan van duhmi si. Thawngthanh ding tam kan nei lo cu vialte cu si ko lai i tuzing ah sunglawi ngai in hika hin kan mino pahlei thum tipil engmi hna kha certificate peknak ding caan kan van pe ko lai i kan senior pastor kha ka zawn te hin a hmai ah pe ding in Bawi Khrih min ka van in sawm hna. Tipil ingmi fanu fapa vialte nan min te kan van in auh hna lai i hika lei te hin nan rak ra lai i ka lei te nan ṭum lai. Cu te kha a hlan kan in chim chim ka van in duh ta hna. A si ahcun ka van au colh ko lai i a pakhatnak ah nu Linda Sung ka tein certificate lak dingin Bawi Khrih min ka van in sawm ko. Hika lei tein rak ra ṭhan law. Hika lei tein nan chuak la mu. Hika lei te hin. A pahnihnak ah si kan zatein zapei biak biak si. A pahnihnak ah Teresa Sung. A pathumnak ah Bawi Lian Cung. A palinak ah Moses Sang. A panganak ah David Thang. Bawi Lian Cung nih lak lai. David Thang. Elisa Thawng. Biak Uk Ceu. Rosie Van Zapar. Ani hi sianginn kai ah kir lo a ṭhat lo caah nu nih van lak piak lai. Rosie Van Van Zapar. Bathsheba Yang. Bathsheba Yang. A changtu ah Herbert Van Lian Cung. Herbert Van Lian Cung. Kan fanu kan fapa hna zong Bawipa nih thluachuah hna seh, a ram kauhnak ah hmang chin lengmang hna seh. James Tuan Uk Cung. James Tuan Uk Cung. Iris Dawt Chin Par. Switzerland Par. Tipil ingmi kan fanu kan fapa a si u. Tipil a kan pekpiaktu kan senior pastor le hi tipil innak ding caah a kan cawnpiaktu kan pastor Mangte siseh, Pastor Chan siseh, nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih sunparnak in hmang kun ah seh. Lunglawmhnak tampi kan nei. Ka zapi kan dir hna lai. Thlan chungah nang na um, Jesuh ka khamtu, na thaw lai ni na ngan, Jesuh ka bawm. Thlan chungin Jesuh a tho, lianngannak in ral kha a tei hna. Mithi khua in thihnak teitu Bawi a tho, a mi pennak ah khan a zungzal a nung. A tho cang, a tho cang, Hallelujah, a tho cang. An hna a ṭhahnem lo, Jesuh ka khamtu, thlan kha an phih fawn ko, Jesuh ka Bawi. Thlan chungin Jesuh a tho, lianngannak in ral kha a tei hna. Mithi khua in thihnak teitu Bawi a tho, a mi pen aw a kan a zungzal a nung. A tho cang, a tho cang, Hallelujah, a tho cang. Thi nih an tlai kho lo, Jesuh ka khamtu, thihnak kha na hrawh cang, Jesuh ka Bawi. Thlan chungin Jesuh a tho, lianngannak in ral kha a tei hna. Mithi khua in thihnak teitu Bawi a tho, a mi pen aw a khan a zungzal a nung. A tho cang, a tho cang, Hallelujah, a tho cang. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin vawlei cungah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah kan ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Nauchuak thar thlacampiaknak in kan Pathian biaknak kan peh lai i tuchun caan ah Bawipa nih ECBC Khrihfabu a kan dawt i nauchuak thlacampiak ding minung pakhat a kan pek caah kan i lawm. Hi kan van auh hlan te ah van chim ka duhmi cu tuchun hi thawhṭhan zong a si. Cu lawng si loin kan Khrihfabu ah sunglawi taktak in thawhṭhan kan hmang. Member thlacampiak ding nauchuak thar siseh, tuzing i tunai i certificate lami tipil ingmi minung pa 33 i church growth kan timi ah kan rel tikah kan hmuh tikah scholar hna nih mifim mithiam mi hna nih an chimmi cu Khrihfabu chungah hin biological growth tiah an ti. Cu biological growth cu hi nauchuak thar thla kan camhmi hi Khrihfabu ah ṭhanchonak pakhat a si ti kha an timi si. A pahnihnak cu tuzing i certificate kan pekmi hna Khrihfabu chung i tipil a ingmi hna SAFE membership growth tiah an ti. Cucu minung 13 kan hmuh hna. Cu lawng si loin transfer growth kan ti. Thlakhat voikhat thla kan campiak tawnmi hna khakha Khrihfabu ṭhanchonak ah hihi. transfer growth tiah an ti, safe membership growth tiah an ti, cun biological growth tiah an ti. Cu hna cu tuni ah minung pahlei kan ti lai cu tipiling mi he nauchuak thar he thlacam piak ding kan neih caah hin tampi kan i lawm ti te kha lawmhnak van chim ta ka duh. Tuzing caan ah nauchuak thar thlacam piak ding hika Jenny Sui Rem Thawng a nu le pa cu a pa cu Pu Ngun Lian Thawng le Elizabeth Thawng i an fa simi Jenny Sui Lian Thawng ca thlacam piak ding a si lai. Cucaah cun hika cu hlan i kan tuah tawn bantuk tein kan zapi tein tu bak kan ṭhut si ko nain kan van dir ṭhan lai i hla nambat 395 nak te caang khatnak le caang linak kan sak lai i a caang linak kan sak lio te ah hika Jenny Sui Rem Thawng hika hmaite ah kulpit hmaite ah nan rak chuahpinak lai Jesuh Khrih min kan sawm hna. Kan dihlak in dir hna usih. 395. Kan hruai da da khennak kan her nak ka kan ker ke ta nak ka ding la ter Min sung Jesu, min sung Jesu, nangmah ah kan cawk cang. Min sung Jesu, min sung Jesu, nangmah mi kan sin si cang. Ngakchia sem kan si ka te na vel ngeihnak kan kawter. Nangmah ziangmi tamtu na si launak kan kan dengter. Min sung Jesu, min sung Jesu, na mil dawt i ka lori. Min sung Jesu, min sung Jesu, na kan dawt i ka lori. Baibal ca ka van rel ta lai. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuahnak a kan pekmi a si. Mipa nih a no lioah a ngeihmi fapa hna cu ralkap kut chung cantiang bantuk a si. Thla kan cam lai. Nifatin kan nunnak ah lam a kan hruai i a kan kilvengtu kan biakmi kan Pathian, tuchun caan na thawhṭhan zing, na thawhṭhan ni ah nangmah thangṭhat kho dingin ECBC Khrihfabu zong nangmah nih lam na kan hruai caah kan i lawm, na min thangṭha si ko seh. Tuzing caan ah maw Bawipa, hi ECBC Khrihfabu na kan dawt lawng si loin hi thlakhat hnu thlakhat nangmah nih hi Khrihfabu ṭhanchonak ah hi kan fa kan nau nau chuak thar zong thlacampiak kho dingin caanṭha kan hmuh ṭhan caah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Cu ve bantukin tuzing caan ah hi Pu Ngun Lian Thawng le Pi Elizabeth Thawng i an fa a simi Jenny Sui Rem Thawng zong nangmah nih maw Bawipa na dawt vel na nei i a nu pachungin thlakua thlahra nak ah maw Bawipa kut ka tlamtling tein lunglawm thanuam tein maw Bawipa hi na chuahter i maw Bawipa a chuah ri in tuni tiang zong na dawt vel na nei i damnak na pek caah kan i lawm, na min thangṭha si ko seh. Nulepa nih tuzing caan ah na biakinn thiang ah siseh na hmai ah an rak chuahpi i maw Bawipa na sin i kan apmi hi nangmah nih kan cohlan piak law Cuticun a nun chung vialte hlawhtlinnak, thluachuahnak a hmutu si khawhnak le maw Bawipa taksa in ngandamnak a hmu i maw Bawipa fimnak thiamnak a hmu i thlarau in maw Bawipa a ṭhang khomi fanu fapa si khawhnak hnga nangmah tu nih maw Bawipa lam hruai ko tiin thla kan cam. Cu ve bantukin nu le pa hna nih hi an fa an zohkhenhnak zongah nifatin an ṭuan kawlhawlnak ah siseh, nangmah nih maw Bawipa ṭuan kawl khawhnak thluachuahnak nangmah nih pe ko hna tiin thla kan campiak ṭhan. Cu ve bantukin maw Bawipa tik le cu caan ah siang a kai tik zongah fimnak thiamnak a hmu i degree sangpi a hmu i cuticun miphun caah siseh, ram caah siseh, maw Bawipa nu le pa cingla sarawh rualchan nih bochan awk tlak fa a si khawh nakhnga nangmah nih maw Bawipa zohkhenh in tungmer ko tiin thla kan campiak ṭhan. Tuzing ah maw Bawipa Jenny Sui Rem Thawng a nunnak na kut cungah kan ap, innchungkhar an nunnak na kut cungah kan ap i na sin lunglawmhnak kan chimmi le na hmai i kan apmi nangmah kan cohlan piak ko tiin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Siahcun keimah nih kut ka tlaih lai i thluachuahnak ka pek lai i cu dih in zapei benghnak kan lawmhpi te lai. Tucaan cu kan i kenmi kan chaw Pathian sinah kan peknak caan si lai i chawkhawltu kan pale le solo a kan sakpiaktu kha hmai ah van dir u law Cathiang ka van rel lai. Cathiang ka van rel lai. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Tu cu chawkholhnak caan si lai. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ka sak dingmi Nili a liam ta timi si lai. Marthi le Marin Isua avin I hmangai ana adam zo lovang min pui rawh tiin Isua an hngah laiin an hmangai a liam ta. Beisei nan ngak a lo thleng si lo a va mak ngai e. Nili lai a liam ta phum ani chin lusun hnemin an lo pung kho rual du te pawl Isua a lo thleng ṭapin Marthi Lalpa um la cu i ti dam manga a liam bik lo tu nili a liam ta beisei na a bo Lalpa. hlah seh lalrem ruat hia leimi dan a khum zo nili pon tlai seh a huna a thleng havaro pui e. Isua a ṭap ta thlan cu a thleng thu cu pe in lung la son ru Lazar lo chuak ro thlan puan a tuang cung i a lo chuak ta Phelula kal ti ru ti tam mani ta Adam an dong le ta ni li a liam ta Beiseina bo Lalpa rei lua e kan va she thiam lo e Mah se lalrem ruat hia Leimi ta na khung zo Nili pon tlai se a huna a thleng a varo pui e. I hring nun zawh lai ah harsat na tawk i Lalpa i au ṭhin a pui na hngakin a thleng si lo maw Cavin za mei lo la oh hala pa ngai re A lo thleng thuai kon a chan puiang che a she reng che ni li a liam ta Beiseina bo Lalpa rei lua e kan va she thiam lo em Mah se lalrem ruat hian oh leimi dan a khum zo Nili pun kai se a huna a thleng a varu pui e Oh ropui tlai in lang mah se a huna thleng. Bawipa na sunparnak co ko seh tampi ka lawm. Dawtnak velngeihnak he khatmi Bawipa kan Pathian, nang nih na kan umpi, zarhkhat chung lam na kan hruai, na kan umpi i tuni caan zong ni sunglawi na thawh ṭhan ni tiang na kan phakter ṭhan caah kan i lawm. Thluachuahnak na kan pek, ṭuan kawl khawhnak na kan pekmi chungin cheuhra cheukhat siseh, kutput thawhlawm siseh, mission ca siseh, a dangdang zong nan sinah kan rak put. Hi chaw va hi peng na ram kaunak caah ṭhahnem santlai van canter law peknak lungthin zong kan ngeih khawh nakhnga na fale kan lungthin chungah thar rian rian ṭuan ṭhan ko sawh. Kan caan kan chaw vialte kan in pek. Khamtu Bawipa Jesuh min lawng bochan kan hal kan Pa Pathian. Amen. Bible Cathiang dir ding in a dir kho paoh dir ding kan sawm hna. Tuni kan rel dingmi Matthai a ngan 28 a hme pakhat in 15 tiang kan hmuh dih ahcun hmunkhat te ah ruang tein rel ṭi hna usih. Sabbath ni cu aa lim cang i zarhkhat chung ni hmasa bik ni ni khuadei kate ah khin Mary Magdalene le a dang Mary kha thlan va zoh awkah cun an kal. Chikkhatte ah khin li aa hnin i Bawipa vancungmi pakhat vancung i a rung ṭum i thlankhar kha a thawn i a cungah cun a ṭhu. A mui cu mintlau bantuk i si i an hnipuan cu hawrha bantukin an rang. Ralveng pawl cu an thin a phang tuk hringhran i a therh hna i mithi bantukin an um. Vancungmi nih khan nu cu a thawh hna i, Nan thing phang hrimhrim hlah u, vailamtahnak thing i khenhchihmi Jesuh nan kawl ti kha ka hngalh. Amah cu hika hin a um ti lo, a chim bantuk te khan a tho cang. Ra u law an chiahnak hmun hi rak zoh hmanh u. Cucaah khulrang in va kal u law a zultu hna kha thihnak in thawhter a si cang i atu cu nan hmaiah Galilee ram ah a rak kal chung cang. Hika ah khin nan va hmuh lai, tiah va chim hna u. Cun kan chimhmi hna hi philh hlah u, tiah a ti hna. Cucaah i hnawhnam ngaiin thlan khan an kir, an thin a phang pah, an i lawm pah i a zultu hna va chimh awkah khan an le. Jesuh nih duak tiah a van ton hna i, nan sinah daihnak um ko seh, tiah a ti hna. Amah cu an hung zuanhnawh i a ke an i tlaih i an biak. Jesuh nih cun nan thin phang hlah u, ka unau pawl kha Galilee ah va kal u tiah va chim hna u, khika ah an ka hmuh lai tiah a ti hna. Nu pawl cu an kir lio ah khan thlan congtu ralveng pawl a cheu kha khuapi chungah an va kal i khuangbawi upa pawl kha thil aa cangmi vialte cu an va chimh hna. Upa pawl he khan an i tong i khua an khaan dih hnuah tlangbawi upa pawl nih cun ralkap pawl kha ṭha lo tein zik an nawh hna i a zultu pawl kha zan ah an ra i kan i hngilh karah a ruak kha an rak fir nan ti lai. Cun hi kong hi mangki bawipa nih thei ai kun, amah nih a ṭhat khawhnak chungin kan tuah lai i nannih cu zeihmanh fahnak nan ing lai lo, tiah a ti hna. Ralvengtu pawl nih khan tangka cu an i lak i cuticun nan tuah lai tiah an timi hna khan an tuah. Nihin ni tiang hin Judah mi hna an thahmi bia cu hi bia hi a si. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak in pek piak ko seh. Ka siter ko, sertu na sin, kei tlak ka si. Thlacam in nangmah kan biak lio ah nangmah duhning tein ka ser ko. Hallelujah kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Thihnak teitu minthang Khamh Bawi na hmai ceu dawh na kan hmuhter ṭhan caah kan i lawm tuk. Dawtu kan Pathian nihin ni tiang kan khuatlang kan Khrihfabu thlaw na chuai kan chungin na nun zungzal caah na min thangṭhat si ko seh. ECBC Khrihfabu dawt awk a tlak lomi a dawtu le Kan ca thi tho ṭhanmi kan Pathian na min thangṭhat si zungzal ko seh. Nihin ni kan ca ni sunglawi a si. Vawlei mi vialte hna na kan khamh i Bawipa thawhṭhannak nun na kan pek ni a si. Misual mi vialte hna kan ca na thawhṭhannak ni a si. Bawipa cu caan ṭha caan sunglawi chungah ECBC Khrihfabu vialte hna zong a hme bik in a ngan bik tiang, a hrut bik in a fim bik tiang, a ṭhawng bik in a der bik tiang nih thawhṭhan ni sunglawi Bawipa kan hman khawhmi le nangmah thangṭhatnak hmun ah kan chuah khawhmi Bawipa ruah lengmang tikah Bawipa minung fimnak le tling hrimhrim lo ka Pathian. Minung rimnak zong na tlinh lo, minung ṭhawnnak zong na tlinh lo. Ka Pathian a ngan tukmi na dawtnak ruangah a si ko. Bawipa nihin thawhṭhan ni ah Bawipa hika rami vialte hna si hna seh. Rian ruangah ra kho lomi vialte hna an nunnak Fapa Jesuh Khrih tho ṭhanmi Thiang Thlarau nangmah lawmhnak hmuhter ko hna sawh law. Nihin ni an ca ni sunglawi si cio ko seh. Na hmai ce dawn hmuh ni le caan si hram ko seh. Thawhṭhannak nun in Bawipa nangmah sin a kar a hlangmi si cio ko hna seh. Minung mit in an hmuh kho lomi vialte hna nih thlarau mit an in hmuh khawhnak ni si hram ko seh. Na salpa Paul nih Bawipa, kei cu Calvary vailamtahnak cungah khenhchih ka si cang caah ka chung a nungmi hi Paul a si ti lo, Jesuh Khrih a si cang a ti bantukin Bawipa hi khuatlang lei Khrihfabu ummi vialte hna Calvary vailamtahnak cungah Bawipa na kan khenhchihmi thawng in le thlan chungah Bawipa kan sualnak vialte na chiah i thlarau thawhṭhannak nun na kan pekmi ruang Bawipa kan chung a nungmi hi kanmah si ti loin thothaumi thoṭhanmi Jesuh Khrih nangmah Thiang Thlarau a si khawh nakhnga kei na fa ti awk tlak lo nih zaangfahnak kan nawl i Bawipa kan bawm law kan zaangfah hram ko. Bawipa na min thangṭhat si zungzal ko seh. Kan Khrihfabu ah Bawipa tukhaltu na kan pekmi hna minung pum thum chung zong ah Bawipa hi tho ṭhanmi Thiang Thlarau nangmah nih rian ṭuan law an turun vialte hna ca Bawipa ṭha bikmi na bia na hla na nunnak na zeizong vialte thlarau tirawl a kan pe kho zungzal mi an si khawh nakhnga an ca hrang thla ka cam an rak lan sinak vialte nangmah kut ah kan chanh. Khrihfabu hna nih Bawipa hruaitu a kan thimmi vialte hna le rian kan khinmi vialte hna nunnak chung zong ah tho ṭhanmi Thiang Thlarau nangmah lut ko sawh law hruaimi vialte hna kan hmai an kal tik le Bawipa rian an ṭuan tikah an kene ai dawh an kut ne ai dawh i Bawipa an muisam nangmah muisam a cuang i an mithmai kha Bawipa nangmah thawng na ceumi an si. Hruaimi hna ca bochan awk a tlakmi le hnuzulh awk a tlakmi an si khawhnak an ca hrang thla ka cam i hruaitu vialte hna an nunnak le an sinak vialte ka Pathian nangmah kut ah kan chanh ṭhan. Hruaimi vialte hna zong Bawipa hruai awk a ṭhami, hruai khawhmi, hruai duhmi kan si khawhnak ah nangmah nih kan zaangfah ṭhan law. Nihin ni kan ca tho ṭhanmi Thiang Thlarau nangmah nih kan chungah kan luh hnawh cio law. Bawipa Pathian cuti cun nifatin te kan nunnak ah hruaimi kan si hi Bawipa kan hngalh i hruaimi kan sinak nih hi Bawipa hruaitu hna kuttang le Bawipa khuakhannak tang a dor i a thiammi le an kene a zul khomi le an khuakhannak a Bawipa a hna a tla khomi kan si i Bawipa hruaitu hna ca hruai a nuammi turun hruai awk a ṭhami turun cawmken awk a ṭhami turun kan si khawh nakhnga hruaimi vialte hna kan sin zong i langh ṭhan ko sawh ti na zaangfahnak kan nawl i hruaimi vialte hna kan nunnak le kan sinak vialte zong Bawipa nangmah sinah kan pek ṭhan ko. Dawtu ka Pathian na min thangṭhat si ko seh. Nangmah lo e seh kan pot kan nung kho lo. Nangmah lo na thangṭhatnak hla kan sa kho lo. Nangmah lo na thawngṭha Bawipa kan i hrawm kho lo. Nangmah lo na Bawipa thla kan cam kho lo. Nang kan hramthawk na si zungzal, nang kan donghnak na si zungzal ko ka Pathian. Tuchun caan ah Bawipa hika ah Thoṭhami Jesuh Khrih nangmah pumkhat a simi vialte hna kutka pakhat chung te ah Bawipa lut in na thangṭhatnak hla fungkhat te kan i hrawmmi le hmunkhat te ah Bawipa thu thla kan cam ṭimi le na thawngṭha hmunkhat te kan i hrawm dingmi vialte he Bawipa nangmah nih kan telhpi law Jesuh Khrih nangmah pumkhat kan sinak kha zeitluk in dah a ṭhat ti zong hi kan fian. Zei bantuk in dah pumkhat kan sinak kha kan hman i kan i hrawm lai ti zong kan fian. Bawipa na thangṭhatnak hla kan sakmi nih Bawipa kan lawmhter seh law. Na thawngṭha kan hrawmmi nih Bawipa kan fianter seh law, kan hngalhter seh law. Fapa Jesuh Khrih kan ca na kan peknak le a thihnak le thawhṭhannak le temtuarnak vialte Hallelujah kan Pathian fiang te na hngal khomi lai hrawm khomi kan si i tukhaltu si hna seh hruaitu na si hna hruaimi vialte kan dihlak nih nangmah pumkhat kan sinak Bawipa hi vawlei kan nun chungah ai hrawm kho zungzalmi ai hrawm duh zungzalmi kan si khawh nakhnga zong nihin nin thawhṭhan ni ah Bawipa nangmah nih kan lungthin chung cio ah kan luh hnawh law na bia vainam kam nih ah na ka hat deuhmi kha Bawipa kan thlah hnawh law Bawipa kan chungah kan luh hnawh seh law rem a herhmi vialte nih kan i rem i ṭhat a herhmi vialte nih kan ṭhat i siamrem a herhmi vialte kan i siamrem i Bawipa crusade chung na bia kan cawnmi vialte nangmah lei ah Bawipa ngaichih na kir khomi kan si khawh nakhnga na sin ah bawmh thla kan cam ko. Minung hna kan ei awk le kan din awk thaw na kan chuahmi zu te le va te hmanh nih Bawipa Pathian anmah le kai caan te kha an hngalh i anmah le kir caan te kha an hngalh. Sihmanhsehlaw ka mi hna nih ka phunglam an hngal hrimhrim lo ti. Zeitindah kannih cu kan fim nan ti khawh ti. Bawipa CBC Khrihfabu hi Bawipa nangmah phunglam a thei lomi kan um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa kan fim kan ti ko lai. Kan fimnak hi Bawipa pakpalawng a si ko lai. Kan ngaithiam lo. Kan caan a thihnak le thawhṭhannak nih hin Bawipa kan fianter seh law. Bawipa nangmah le kir caan a hngalhmi le kai caan a hngalmi lawnglawng nih hin Bawipa kan fim ai timi kan si. Nangmah le hawi in Bawipa a nungmi le vancung lei hawi in thangṭhatnak a hla sami le thlacam le thawngṭha i hrawmmi kan si zungzal i hi vawlei kan nun chung a dih dongh tiang in hi thawhṭhanmi Thiang Thlarau nangmah nun hi lam a kan hruaitu le a kan umpitu ah Bawipa kan i ser zungzal khawh nakhnga tuchun caan ah na sinah Bawipa bawmh hal thla ka cam ko hi kan nunnak le kan sinak vialte Bawipa nangmah kut ah kan chan nangmah nih kan umpi cio ko kan khuatlang ah Bawipa thaw kan chuah le kan umpi zungzal ko kan Khrihfabu chung thaw kan chuah le kan umpi zungzal ko nangmah lo seh kan pat kan nung kho lo hi nang kan hram thok si zungzal lo nang kan donghnak hong si zungzal ko so te thla kan cam Bawipa nihin ni tiang lam a kan hruaitu nangmah na si Khrihfabu hmangin Bawipa na rian kan ṭuannak tlamtling tein na kan ṭuanter i dongcat lo tein na kan ṭuanter zungzal caan na min thangṭhat si ko seh. Bawipa hi Khrihfabu chungah Bawipa nangmah thangṭhatnak caah ringawn in siseh worship in siseh Bawipa hlarem in siseh rian kan i khinhmi vialte Bawipa nangmah hmai hmuh bu tein a hmangmi kan si. Bawipa nangmah sunparnak ca si ko seh ti na hmangmi kan si khawh nakhnga zong thla ka campiak hna. Dawtu kan Pathian nihin ni nangmah thawhṭhannak ni ah Bawipa sangkip in Bawipa inn kip in pumka pa kip in Bawipa kan thawhmi chaw le va vialte zong nangmah nih kan cohlang hram ko sawh law nangmah thluachuah sinak kha kan hmuhter hram law nangmah muicuangmi a sinak kha kan fianter hram law tlu thluachuah na kan pekmi vialte le Khrihfabu hruaitu hna nih ei awk le din awk a kan cawkpiakmi vialte kan hman tik zong ah dawtu kan Pathian kan taksa caah lawmnak si hram seh law kan thlarau caah lawmnak si hram ko seh Fapa Jesuh Khrih thawhṭhannak a kan hngalhtertu zong si hram ko seh tiah thla kan cam. Hi bantuk in hmailei ah Bawipa Khrihfabu nih na chuahcam lawmnak siseh kum thar lawmnak siseh Fapa Jesuh Khrih thawhṭhan lawmnak ding caah na kan pekmi thluachuah hi ui lo tein Nangmah ca tho zungzal mi kan si khawh nakhnga zong nangmah nih kan bawm ko te thla kan cam. Bawipa tu chun ah Bawipa hika ra kho loin lamhla na kan cuanmi vialte hna cungah tho ṭhanmi Jesuh Khrih nangmah thluachuahnak a thar tlung ko seh. Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa nangmah thangṭhatnak caan kan hman ciami chungah sunparnak na kan pek caah kan i lawm. A tang rihmi kan caan chung zong Bawipa nang i langh rih law na salpa nih thawngṭha kan chimh dingmi ah ka Pathian i langh hram ko rih sawh. A turun vialte hna kan caah Bawipa tihal mi nih ti kan tihal riamhnak siseh law Bawipa Pathian ramhring lakah kan bawhtertu na bia si hram ko seh. Hi fapa nunnak le sinak vialte nangmah sinah kan pe. Nangmah nih a herh na ti ningin van hmang ko sawh tiah na zaangfahnak kan nawl. Bawipa kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Zeizong vialte tu chun kan tuah kan sermi hi Fapa Jesuh Khrih thawhṭhannak lawmhnak a si hram seh law hi biakinn chungah rami vialte nih Bawipa kan lawi tikah Thiang Thlarau lawmhnak thar he a lawimi kan si khawh nakhnga nangmah nih kan bawm law kan zaangfah hram ko tiah thla kan cam. Kan nunnak kan sining kan zeizong vialte nangmah kut kan in chanh ṭhan. A kan daw zungzaltu kan Bawipa Jesuh min in na sin a lunglawm tein thla kan cam dawtu kan Pathian. Amen. Bawipa cu. Pathian nih tikah hin amah he hawikomhnak ngeih zungzal dingin a duhmi a si ti kha nai zongah kan siachan nih a kan cawnpiak. Tuzing Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih a thawh ṭhan ni sunglawi i amah he hawikomhnak kan ngeih hi a nuam tuk le atu hi Bible ca thoknak ka van rel ṭhan la la kan i pum ṭhan hna la. Na huam la maw? Si. Kan i lawm tuk hringhran. Caan a ka hman piaktu, thla a camtu, thla kan sak piaktu nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka duh. A liam ciami caan kan hnu kum masi kum hmasa deuh kum thar ah khan hika hin kan pa ka pa kap lian pa kha thlacam kan rak thiah i thla kha a cam lengmang. Bible ca a rel bantuk, phung a chim bantuk, terin a relmi a kan chim bantuk, a van ṭhua te donghnak ah cun ka chin bungkung kong hna kha cam. Le, le, ani hi ka chin ah caan saupi rak ummi kha si kaw. A hmai zarh ah khan kan family pawl tonnak kha kan ngei le hi khan usui khap khap nu nih khan ka ṭang te hawi ziah kha cen cen le kha ti khan thla na cam a ti le in tawng rengreng hna ning ka ti. Ziah ti ahcun kum khat chungah voi khat te caan ka ngeih ka hmuh si caah hin in tawng rengreng hna ning ka ti ti le tuzan a thawh ṭhan ni sunglawi ni ah kannih Khrihfa pa zong hi kum khat ah voi khat hrawnghrang te caan thlaih kan kan ting. Voi hnih hrawnghrang a thawhlawm kholh kan ting le keimah zong caan ṭha caan sunglawi te kan hmuh caan kai lawm tuk i pulpit cungah ṭhu i caan a ngeimi vialte zong hi mi van ṭha nan si. Ni sunglawi i Pathian thangṭhatnak ding ca caan a ngeimi caan a tingmi vialte a kan hmanpiaktu nan cungah kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka duh. Kan Khrihfabu hi hi tluk in maw hi tlak hi kan ṭih ko ti kha nai ah crusade kaimi kan zoh hna kan kan van hmuh ṭhan hna. Hell tlak hi a duh nan duh lo. Vancung kai a duhmi lawngte nan sinak kha crusade kaimi minung tam tuk kan hmuh hna tikah khan a duh hell tlak hi cu a duh an rak duh lo hi te ti kha ka lungthin chungah a chuak. Siachen nih special in crusade a kan tuah. Misual mi kan sinak fiang tein a kan chimh. Adam sualnak kan i hrawm ti kong an chim poah ah hin ka mitthlam i a cuangmi cu Eden dum i taklawng i a tlongmi ka dawk mitthlam a cuan lengmang caw. Nizan i a kan theihmi cu Adam timi a sullam phun thum a kan chimhmi minung phun timi ah khan ka van i tel ve le a ce misual taktak hei ka si hi ti kha fiang tuk in khamh ka herh zia bawmh ka herh zia kha a thar bang keimah hrimhrim fiannak a van ka pek deng kei zong kai lawm tuk hringhran. A course tling tein nan kai lai, dam a duhmi cu course tling tein nan kai la ti ca course tling tein ka kai ko timi kut van thlir ta hna usih. Eh, si minung tam ngai a course tling tein kan kai hna. Dam a duhmi nih cu course tling te khan kai i cawn hrim kha a hauhnak te zong kha a kan cawn chih i a dam zong kan dam. Lunglawmh awk taktak a si. Zapei beng a phu au a phu mi khamhnak thawng ṭha sunglawi taktak se chan zong nih a kan ti. Atu cu amah nih thawng ṭha a ṭha rem a ti ning khan caan a van hman lai i kan zapi te zapei bengnak an dong hna usih. Thawhṭhan cu caan sunglawi tuk a si caah kumkhat ah vuikhat te lawng kan hmanmi caan sunglawi a si caah keimah zong inn tawng rengreng ve to ko hna ning. Rak ready ko u. Nan ṭhutnak rak remh ko u. Thlacam hmanh ah an in tongh hna si. Thawngṭha chim chinchin cu tongh ding si ko. Tuni caan kan hmanmi ah hin a si rua tiah ka rak ruahmi a rak si lomi belte cun zei a si ti si ahcun nihin ni thawhṭhan ni ni sunglawi i sang hlaremh kha Bethany kha kanmah Galilee kan i thiah rua tiah ka rak ruahmi si. Ziah Johan pu hi Galilee sang thawhṭhan ni hlaremh hi a kan hrih hnga lo aw ka ti. Ani rak si lo kanmah sang si loin Bethany sang nan rak si. Caan kan hmanmi vialte ah kanmah sang si rua tiah ka ruahmi Bethany nan hong dil belte khan ka van i laklawh ngai. Thawhṭhan ni bantuk hi sang hlaremh van tin hai te bantuk thawhṭhan ni bantuk hi khuaia ṭha taktak nan kan sak piakmi solo siseh hika ah music lei in siseh power point lei in media lei a kan tlaih piakmi vialte hna a tho ṭhanmi Khrih nih kan tuahmi vialte a kan hmuh piak dih ti hi a hmasa bik ah chim ka duhmi a si. A tho ṭhanmi Khrih nih hin thlarau in a kan umpi i atu i na ruahmi zong kha a hngalh. Na lungthin chung i atu ummi zong kha a hngalh. Na nunnak i a ummi zong kha a hngalh. A kan hmuh dih. Sunparnak kan pekmi hi a hmuh dih i atu i a ṭhu liomi nan zapi kan zapi kan lungthin chung ummi zong hi a hmuh dih. Cu si caah cun Bawipa nih Khrih a tho ṭhanmi nih hin a kan zoh tikah hin a lung a tling ve lai ti hi ka zumh ko. Minung hmanh hi tluk kan i lungsi si kaw hi tluk i Bawipa a conglawmhmi hi vialte sunglawi taktak in amah biakinn thiang kan rak phakmi le kan aw a ṭha bikmi kan chuah dih hi bantuk i amah sunparnak kan pek kan thangṭhatmi hi zeitindah lawmh loin um khawh hnga? Jesuh Khrih zong thlarau in a nungmi Khrih nih a kan hmuh tikah aa lawm ve hrim lai ti hi zumhnak ka ngeihmi te van chim hmasat ka duhmi a si. Hi tuni Bible rel ding ka van duhmi pakhat cu Korin kuat khat dal 15 caang kulnak te ka van rel hmasat lai. Korin kuat khat dal 15 caang kulnak. Sihmanhsehlaw biatak cu hihi a si. Khrih cu thihnak in thawhter a si i cucu thihnak chung i aa hngilhmi hna zong kha thawhter an si ve lai tinak aamah khannak a si. Ka van rel rih lai. Sihmanhsehlaw biatak cu hihi a si. Khrih cu thihnak in thawhter a si i cucu thihnak chung i aa hngilhmi hna zong kha thawhter an si ve lai tinak aamah khaan a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in thawhter a simi hi kannih vialte zong thawhter kan si ve lainak aamah khaannak a sinak te kha van rel ka duhmi cu a si. A pahnihnak ah mah ka thawngṭha dal 16 caang khat in ka rak rel lai. Sabbath ni kha a dih tikah Mary Magdalene le James nu Mary le Salome nih khan Jesuh ruak thuh awk caah cun zihmui kha an i cawk. Zarhpini zingka te nichuahka te ah khin thlan ah cun an va kal. Lam ah cun pakhat le pakhat kha thlan khar lung kha ahodah a kan thawnpiak te lai tiah an i ceih. A khar cu lung nganpi a si. Cun an hun zoh i lung kha a rak i thawn cang. Cucaah thlan chung cun an lut i puanrang aih in orhlei kam i a rak ṭhumi tlangval pakhat kha an hmuh i an lau ngaingai. Cu pa nih cun nan thinphang hlah u, vailam ah an tahmi Jesuh Nazareth khuami kha nan kawl ti kha ka hngalh. Sihmanhsehlaw hika in a um ti lo, a tho cang. An vuinak hmun hi ra zoh tuah u. Cucaah cun va kal u law a zultu hna kha le Peter kha amah nih aan chimh hna bantuk te khan nan hlanah Galilee ah a kal i cuka ah cun nan va hmuh lai a ti tiah va chim hna u tiah a ti. Cucaah an chuak i an thin a phang, an ning a ṭih caah thlan cun an le. An thla a lau tuk caah ahohmanh an chim hna lo. An thla a lau tuk caah ahohmanh an chim hna lo. Jesuh Khrih nih hin a thih lainak le a thawh ṭhan lainak hi ṭha tein a zultu hna hi a rak chimh cia hna. A thih lainak le a thawh ṭhan lainak hi ṭha tein a chimh hna i a chimh hna lawng kha vui khat a chimh lawng hmanh si loin vui thum bak a chimh hna. Minung pakhat khi vui hnih vui thum bia kan chimh hna a si si ahcun an philh sual lai, ti kan phan ruangah khin vui hnih vui thum kan nolh ṭheo tawn. Cun vui hnih vui thum zei ruang dah bia kan chimh tawn hna ti si ahcun a biapi tukmi a simi thil an thei sual lai lo ti kan ruah caan ah vui hnih vui thum kan nolh tawn i cuticun kan chimh tawn hna. Jesuh Khrih nih hin a zultu hna nih a thihnak kong le a thawh ṭhan lainak kong vui thum tiang a chimh hna tikah hin a fiang bakmi cu zeidah a si ti si ahcun an philh sual lai ti maw a phanmi a si hnga, asiloah a biapi tukmi a sinak kha maw langhter a duh hnga? Fiang tein kan hmuh khawhmi cu an philh sual lai ti zong a phan a si lai i cun a biapi tuk ti zong kha chimh a duh hna caah a si lai ti a fiang. Cu ruangah cun vui hnih le vui thum te a nolhnak a si. Vui khatnak a chimnak cu Makka thawngṭha dal riat caang 30 le caang khat caang 30 le caang hnih ah a si. A cawnpiak hna lio ah a chimhmi hna a si. Kei hi mi fapa hi tlangbawi hna kut ah pek ka si lai i cuticun an ka tlaih lai i thihnak ka tuar lai i nithum hnu ah ka tho ṭhan lai ti kha a chimh hna. Cu lawng si rih lo, Maka thawngṭha dal kua caang sawm thumnak, dal khatnak, dal hnihnak, dal thumnak, dal riat, dal kua, dal hra bak ah pehtlai thliahmah tein a chimh hna. Tlangkuanak zongah a ti ṭhan hna, mi fapa hi tlaih ka si lai i tlangbawi hna nih bia an ka ceih lai, cuticun thihnak ka tuar lai i nithumnak ka tho ṭhan lai ti kha a chimh ṭhan hna. Dal hranak zongah cuticun a chimh ṭhan hna. Tuni ah hin thawngṭha ka chimmi hi ṭhen hnih in ṭhen ka duh. Jesuh Khrih Calvary tlang i thihnak tual i kannih vialte khamhnak ding caah a in dingmi hi Pathian nih a plan ning chungah aa tel cangmi a si ko nain an tlaihnak ah hin aa telmi hna hi Satan rianṭuannak a um. Cute cu fiang tein langhter ka duh. Jesuh Khrih an tlaihnak ah hin Satan rianṭuannak aa tel. Cu Satan rianṭuannak tete aa telmi hi nihin kan nunnak ah naa tel ve sual lai ti kha phan um tuk. Kaa tel ve sual lai ti kha phan um tuk. Cu pawl cu zeitindah a si ti kha langhter ta ka duh i an hon tlaih tikah hin Jesuh Khrih tlaihnak ding caah lamkaltu bik hodah a si ti si ahcun a zultu Judah Iskariot a si. A poi tuk. Zei ruangah kan ti si ahcun zumh tukmi a rianṭuanṭi hawi i a auhmi bak kha rawitu ah a cang. Tlaih ding ah an hngal lo. An va kal tikah amah nih a ti bakmi hna cu a tlaitu ding hna tlangbawi hna le khika i ralkap ti ko si law cu pa nih an kal hnawh tikah keimah nih ka ku i ka hnamhmi a si lai a ti. Gethsemane dum ah Jesuh Khrih le a zultu hna cu thla an rak cam lio a si. Thla an rak cam i cu thla an rak camnak hmun Gethsemane dum ah cun an va kal i Judah Iskariot nih a hruai ko hna cu. Judah Iskariot a hruai hna i a va kal i cuka hmun ah cun saza a va ti i a kuh i cuticun an tlaih. Tuni rami vialte hna Jesuh Khrih thihnak i Satan nih a rak hmanmi hi a zultu a si. Kannih zong hi Satan rianṭuannak thil ṭhalo i minung pakhat nunnak thihnak ding ca a si cangmi a ṭha lo ngaimi zumtu aa timi hna Pathian fale hna hman kan si sual lai ti phan a um tuk. Cucaah cun kan nun hi ralrin peng a hau. Judah Iskariot cu Jesuh Khrih zultu a si nain Jesuh Khrih thihnak ding caah hruaitu a si. Cu ve bantukin kannih zumtu a timi hna khamhnak a co dingmi, khamhnak co ding tiah aa ruatmi hna kha a ṭha lomi ah hika ah Judah Iskariot bantukin kan i tel sual lo ding hi a biapi taktakmi a si. Cuka zawn ti ahcun langhter ka duhmi tete ah zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih hi an tlaih tikah tlangbawi sin i an kalpi lio ah hin tlangbawi ngan sinah a hmasa bik an chuahpi. Tlangbawi ngan nih cun bia a ceih. Bia a ceih i a hal lengmang tikah khan a sualnak a hmu kho lo. A sualnak a hmuh khawh lo tikah amah nih bia a khiak kho lo i cuticun khoika dah a lanhter ti si ahcun Pilate sinah a lanhter. Pilate timi hi Pontius Pilate an ti i mah pa hi zeidah a si ti si ahcun Rome governor a si, Roman governor, Judea peng uktu governor khi a si. Rome hi pennak nganpi Jesuh Khrih le chan lio ah hin pennak nganpi a tuah khomi uk khomi an rak si tikah Judah peng hi Judea peng hi Rome nih a rak uk hna. Cu peng an ukmi tete cun governor tete khin chiah hna. I anih Pilate hi Roman governor, Rome nih an chiahmi governor a si i anih hi AD 26 in 36 karlak ah cu Judea peng ah governor a ṭuanmi a rak si. Amah i a bawi cu hodah a si ti si ahcun Tiberius Emperor Rome pennak pi a rak uktu hi mah lio ah hin Tiberius a rak si. Cu Tiberius tang i governor kha a rak si. Tahchunhnak kan chim si ahcun atu lio hi America pi a kan hruaitu president hi President Trump a si. Atu i Ohio i kan governor cu Mike DeWine a si. Khi bantukin atu Pilate hi Judea peng governor khi a si i Rome pennak pi uktu hi Emperor Tiberius a rak si. Anih governor a rak ṭuanmi pa Pilate hi cu Judah peng i governor a ṭuan lio ah hin Jesuh Khrih cu tlangbawi hna nih hi tlangbawi hi zeidah an si ti si ahcun Judah biaknak phung i biaceihtu pawl khi an si cu anmah nih pakhat khat buaibainak a ummi paohpaoh khi anmah sinah a phan i anmah nih hin bia an rak ceih lengmang. Jesuh Khrih zong cu cu bantuk cun biaceih a tong ve i an tlangbawi sin an phakpi tikah tlangbawi nih bia a ceih i a ceih lengmang tikah a ceih kho lo. A ceih khawh lo tikah cu zeidah cang cang ti si ahcun Pilate sinah a hei kalpi. Pilate sinah kalpi i Pilate cu governor Rome cozah tang i governor pakhat a si ve tikah a fim. A hngalh. A fim i a hngalh i a timi cu a zoh a zoh lengmang i bia a hal lengmang tikah le tlangbawi pawl nih an biachim ning a zoh lengmang tikah Jesuh Khrih hi nahchuahnak in ka sinah an phakter ti a theih. Mah khakha ṭha tuk in a theih khawh tikah zeitindah a ti ti si ahcun ka von rel ta hmanh lai. Makka thawngṭha dal 15 caang hra zawn te ah hitin a um. Makka thawngṭha dal hra caang 15 hitihin a ti. Dal 15 caang hra. Ka von rel tak hmanh lai. Jesuh ka kut chung i an ka pek hi tlangbawi upa nih an nahchuah caah a si ti kha Pilate nih ṭha tein a hngalh. Jesuh ka kut cung i an ka pek hi tlangbawi upa nih an nahchuah caah a si ti kha Pilate nih ṭha tein a hngalh. Cu tikah cun governor pakhat a si vemi Pilate nih cun a theih khawh. Jesuh Khrih ka sin i an rak phakter hi a ruang zei a si ti si ahcun an nahchuah ruang a si ti bak a theih. Nahchuahnak ruang bak a si ti kha a theih tikah cun zeitindah a ti ti si ahcun bia a ceih tikah amah zong nih khan a sualnak a hmu kho lo. A sualnak a hmu kho ve lo. Tlangbawi ngan zong nih a sualnak a hmu kho lo. Pilate zong nih a sualnak a hmu kho lo. A hngalh khawh bakmi belte cu amah hi Jesuh Khrih hi tlangbawi hna nih an nahchuah ruangah keimah sinah an rak phakter ti kha a theihmi a si. Pilate ca zongah harnak ngaingai a tonmi pakhat um ve cang. Zeidah si ti si ahcun Rome cozah tang i governor pakhat te lawng a si tikah kha a ukmi hna Judea peng a ukmi hna mipi hna mithmai kha a zoh pengmi an si ve. Anmah nih tahchunhnak ah duhlonak an langhter le cuticun cuticun a si timi an ram i amah i a pennak a uknak Galilee peng te ah khan buaibainak tam tuk a um i ṭha tein a uk khawh lo a si si ahcun Tiberius Roman Empire Tiberius sinah tain khawh khi a si. Va tain tikah cu cang cang ti si ahcun a pennak a hme te pine pakhat tluk a simi te ṭha tein uk kho lomi cu Tiberius nih a duh tik caan paoh ah a rian dinhter khawhmi te khi a si. A reng kha kha bantuk a si. Cu tikah cu zeidah cang cang ti si ahcun kha Judea peng i a ummi hna anmah i an sining an cawlcangh ning te kha zohthiam i an mithmai kha a zoh cang. An mithmai kha a zoh cang. Zeitindah ka tuah lai ti tikah a timi hna cu atu hi luatter caan nanmah nih nan phung nan ngeihmi te ah minung pakhat cu luatter khawh lengmang caan a si. Cu si caah cun a sualnak zong hmuh a si ve lomi Jesuh Khrih hi kan luatter ko lo tiah a hal ṭhan. Sihmanhsehlaw tlangbawi hna le Judah mi hna nih cun an duh lo. Vailam cungah khenh ko, vailam cungah khenh ko an ti. Hika zawn ah hin hmuh khawh a simi zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih vailam cung i a phaknak hi tlangbawi hna nih nahchuahnak an rak ngeih ruangah a si. Nahchuahnak an rak ngeih ruangah a si. Satan rianṭuannak a si. Jesuh Khrih vailam cung a phaknak in Satan rianṭuannak a rak tel mu. Mah hihi vawlei kan nunnak ah a biapi taktak mi si. Nitin kan nunnak ah hin kan tonmi thil ah Jesuh Khrih vailam cung a phak cu tlangbawi hna nih an rak nahchuah ruangah a si. Nitin kan nunnak zong ah hin chalan um peng mah kha. Kan nunnak ah hin mah kha a ra lengmang ko lai. Khi tikah khin tei khawh a rak biapitnak hi tuni ah langhter ka duhmi cu a si. Pilate nih cun a sin i an phakternak a ruang a theih tikah Jesuh Khrih vailam cung i thlai ding kha thah ding kha amah nih order a chuah ngam lo. A chuah duh lo, a chuah zong chuah duh lo. Nanmah nawl siseh ti kha cu cang ko. A hnu ah khan cun thlahpiak dingmi kan thlahpiak hna lai ka timi nan duh lo si ahcun nanmah nawl a ti. Cu tikah cun Jesuh Khrih cu vailam cung khenh dingah a phan i a nunnak vailam cungah a dih. Cu vailam cung i a dihnak ding ca zongah hin zeidah a rak si ve hoi ti si ahcun ralkap hna an cawlcangh ning zong hi chimchih a hau. Satan rianṭuannak aa tel. Cu ralkap hna nih cun Jesuh Khrih a sualnak an hmuh lo bakmi cu dakaw lu ta hngal lo piin tuah u timi kha an tuah an va tlaih len ko cu. Lu ta hngal lo piin a si maw si lo ti zong kha tuak kho ti hlah. Bumbuluk zuan pin an zuang i e ti u an ti le tlangbawi hna nih tlai u tiah tlaih hrem u tiah hrem. Jesuh Khrih kha i a rak hremmi hna ralkap hna cil hna an rak chak cu. Fung hna an rak tuk cu. Ka ti a hal tiah ti a thurmi hna an rak pek cu. Hngal lo pi khin an rak zuang, zuan sawh pi khin an rak zuang ko mu. Mah i ralkap. Cucu zong cu kan hmuh tikah hin Satan nih Jesuh Khrih vailam cung a kalnak hnga ding caah kha bantukin rian a rak ṭuannak tete tlangbawi cung i nahchuahnak an rak ngeihmi cun tlangbawi hna nahchuahnak an rak ngeihmi cun ralkap hna nih zuan sawhsawh pin an rak zuang i atu i kan tlaihmi kan thahmi ahodah a si ti zong hngal lo pi bak khan kha bantuk khan cil hna an rak chak i an rak tuk i an rak hrem i a hnak ah fei an chunh i duh paoh in an rak nek an timi lakah fak bikmi cu zeidah si ti si ahcun midang vial a khamh ko ṭung hna ziah amah le amah aa khamh hnga lo ti tiang an rak ti. Bia vialte lakah biafak paohpaoh kha an duh ning paoh in an rak ti hnawhmi a si. Judah siangpahrang ka si ti si lo maw? Messiah ka ti si lo maw? Vailam cung a rong ṭum in amah le amah aa khamh hnga lo ti tiang an rak timi dirhmun a phan. Langhter ka duhmi cu ralkap hna nih hin an tuahmi an rak thei bak lo. An rak thei bak lo. Khati khan zuan sawsawh khan an rak zuang ko ti hi langhter ka duhmi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih vailam cung i a phaknak ah hin thil pahnih Satan rianṭuannak hmuh khawh a simi cu tlangbawi hna an lungthin i ummi Jesuh Khrih cung i nahchuahnak an ngeihmi le cun ralkap hna nih kan tuahmi hi zeiset a si ti thei loin an rak zuan sawhsawh mi pi hi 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 a pakhatnak a dokkhatnak ah langhter ka duhmi cu a si. Vailam cung a phak hnu ahcun Jesuh Khrih cu a thi i cu thihnak a tuar hnu ah ka tho ṭhan lai tiah a ti ning tein a thawh ṭhannak kong kha a dot hnihnak ah von langhter tak ka duhmi a si. Jesuh Khrih cu vailam cung i an thah hnu ah khan cuka a ruak lak zong kha a zultu hna an i thawh lo. A zultu hna an i thawh lo i khika pakhat te rak thawhmi cu Joseph Arimathea khua i ummi Joseph a rak si. Vui thum le vui hnih le vui thum te chimmi a zultu hna tu khan i thawh lo. An i thawh bak lo. A kal zong an kal lo. Sihmanhsehlaw hodah a va kal ti si ahcun Joseph Arimathea i khua a simi Joseph tu kha Jesuh Khrih ruak lak ahcun anih tu nih khan Pilate sinah khan a va kal i a va hal. Pilate nih cu a halmi hna cu ralkap hna kha a thi cang maw tiah a hal hna i a thi cang tiah ralkap nih an ti tikah cuticun Joseph nih cun a ruak vuinak nawl a va hal tikah cuticun a rak pek. A pek i pilot nih va lak ko ngat na ti laknak nawl a pek hnu ah khati khan a lak i ṭha tein a zual i ṭha tein thlan ah an vui. Hika zawn ah hin anmah chan lio i an thlan cu zei a si ti si ahcun lungkua ṭha ngai in tuahmi a si i cu lungkua chung cun a khal ṭha tein tuahmi khati khan anih kha Jesuh Khrih kha an rak vui tikah kha hmun kha Mary Magdalene le Jeim a nu Mary le Salome nih hin an rak theih kha hmun te kha kha hmun an theih tikah cun zingka te ah annih nih an va kal i Jesuh Khrih kha ruak kha ti zihmui hna va toih ding kha an khan va kal ve ko cu an kal ding an i tit mi te cu hika zawn te ah hin van lak ta ka duhmi zei si ti si ahcun a zultu hna kha vui hnih le vui thum chimh an si ko nain an pok bak lo. Zei ruang dah an pawh lo timi hi langhter ka duhmi cu si. Vui hnih le vui thum ṭha te ca ko mi an kal lonak a ruang cu Jesuh chimmi an zum lo si ko hin cu. Jesuh chimmi an zum lo. Thihnak a tuar lai a tho ṭhan lai ti kha an zum kho bak lo. An zum ruang lo ruang ah khan a kal zong an kal lo. Cucaah cun langhter ka van duhmi le tuni thawhṭhan ni i ṭinpi ding a biapi tukmi cu zeidah a si ti si ahcun an zumh lonak nih zeizong te a tlolhter dih hna. An zumh lonak nih zeizong te a tlolhter dih hna. A pakhatnak ah an zumh lo ruangah Jesuh Khrih a thawhṭhan ni ah don awk an hngal ti lo. An zumh lonak nih zeizong te a hrawh dih. An zumh lonak nih zeizong te a tlolhter dih hna ti langhter ka duhmi a si. Nang zong na si ko, kei zong ka si ko. Jesuh Khrih na zumh ve lo si ahcun ti a tho ṭhanmi Jesuh Khrih kha na zumh ve lo si ahcun Jesuh Khrih ca i a don zong kha na tlolh lai. A thangṭhat zong kha na tlolh lai. A zeizong te kha tlolh thluahmah khi si ko cang. An rak tlolh dih cikcek. Mary Magdalene le James le James i a nu Mary le Salome tu nih khan Jesuh Khrih i an vuinak hmun te ah cun an va kal. An va kal lio ah khan tlangval pakhat a rak dir i cu pa nih cun a rak timi hna cu nan thinphang hlah u a ti hna. Nan thinphang hlah u. Atu i nan kawlmi ka theih. Nazareth khua Jesuh nan kawl ti kha ka theih. Sihmanhsehlaw hika ah hin a um ti lo. A tho cang tiah a rak chimh hna. Hika ah hin um ti lo, a tho cang tiah a rak chimh hna. A poimi thil zumh lo ruangah a zultu hna zong Jesuh Khrih a tho ṭhan ti kha thei kho lo tiang an rak um, a theih hrim an rak thei ti lo. An zumh lo ruangah a si. I Jesuh Khrih hi thawhter a si hnu ah hin Mark thawngṭha ning in cun vui thum bak aa langh ṭhan. Cu a vui thum ning tein aa langhnak hmun ah khan ahohmanh nih an zum hoi lo. Zumh lo hnu ah cun ti i langh hnawh len zong a theih khawh ti lo. Zumh lo hnu ah cun na theih len mi thawngṭha bia na nun ah rian ṭuan ti ai lo. Zumh lo hnu ah cun zeihmanh kha na caah sullam ngeimi an cang ti ai lo. Hika zawn ti ah zei si ti si ahcun a voikhatnak Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu ah hin a pakhatnak hi Mary Magdalene sinah aa lang. Maka thawngṭha dal 16 caang kua in caang 11 tiang um i ka von rel hmanh lai. Jesuh cu thihnak in a thawh hnuah zarhpini zingka te ah khan Mary Magdalene sinah khan a lang hmasa bik. Cu nu cu a chung i khuachia pasarih a rak chuahpiakmi nu kha a si. Mary cu a kal i a hawile kha a chimh hna. A ngaih, an ngaih a chia, an rak ṭap i Jesuh cu a nung i ka hmuh tiah a chimh hna tikah khan an zum lo. Jesuh cu a nung i ka hmuh tiah a chimh hna tikah khan an zum lo. Mary Magdalene sinah aa lang i cu Mary Magdalene nih cun ṭha tein a hmuh tikah a hawile sin khan a chimh bak hna. Sihmanhsehlaw an zum lo tiah a ti. Fiang tein kan hmuh khawh. Cu lawng si rih lo, zultu palei hnih sinah aa langh ṭhan. Maka thawngṭha dal 16 caang 12 in 13 tiang ah hitin a um. Hi hnu ah hin zultu zultu pahnih hna sinah zultu pahnih hna sinah cun khuatelei i an kal lio ah khan an sinah Jesuh cu a lang. An kir i a dang kha an chimh hna, sihmanhsehlaw an zum lo. Mary Magdalene sinah aa lang. Jesuh Khrih tho ṭhan ti an va chimh hna. An rak zum lo. Zultu pahnih hna sinah a lang ṭhan. Jesuh Khrih a tho ṭhan tiah an chimh hna. An zum hoi lo. Sihmanhsehlaw an zum lo. A vui thumnak a um ṭhan. Marka thawngṭha dal 16 caang 14 ah hihi cu zultu 11 hna sinah aa lang. A hmanung bik ah Jesuh cu a zultu pahleikhat hna sinah khan rawl an ei lio ah a lang. Zumhnak an ngeih lo ruang le a nung i a hmumi hna chimmi kha an zumh khawh lo ruangah a sik hna. A zultu hna cu vui thum tiang ṭha tein chimh ciami an si i cun Jesuh Khrih a nung ṭhan tiah a hmumi hna nih an chimhmi kha an rak zumh lengmang lo tikah cun a sik cang hna annih cu. A sik hna a timi hna cu a hmanu bik ah Jesuh cu a zultu pahlei khat hna sinah khan rawl an ei lio ah a lang. Zumhnak an ngeih lo ruang le a nung in a hmumi hna chimmi kha an zumh khawh lo ruangah a sik hna a ti. Zumhnak an ngeih lo ruangah Jesuh Khrih a nung in a hmumi hna chimmi zong an zum kho lo. An sin i aa langh zongah an zum kho lo. Cuticun a sik hna. Tuni rami vialte hna thawhṭhannak kan timi hi na zumh lo ahcun pokpalawng a si. Na zumh lo ahcun pokpalawng bak khi a si. Kan zumh lo si ahcun Jesuh Khrih thawhṭhannak hi na ca zei sullam hmanh a ngei lai lo. Zei sullam hmanh ngei lai lo. Chim len zongah Mary Magdalene nih a hmuh i a chim zongah an rak zum lo. Cun zultu pahnih hna sinah aa lang i a chim an chim zongah an rak zum hoi lo. Zultu 11 hna sinah aa lang i cu a pum bak i aa lang zongah cun zumhnak an ngeih lo ruangah an rak zum hoi lo. Jesuh a tho ṭhan ti kha an rak zum hoi lo. Annih cu a rak sik ve bak hna. Hika kan hmuh khawhmi cu tuni rami vialte hna thawhṭhannak kan timi bantuk hi zumhnak na ngeih lo a si si ahcun na zum kho lai lo. A poimi te ka van peh hmanh lai. Jesuh Khrih thawhṭhannak na zumh lonak nih a poi taktakmi zumtu kan caah a chuahpimi thil um. Mah cucu zeidah a si ti si ahcun a pakhatnak te ah Jesuh Khrih a thawhṭhannak na zumh lo si ahcun kan ni vialte hi kan pum a dih tikah hi kan taksa a thih tikah thlarau in kan tho ṭhan te lai timi hi na zum ti lai lo. Jesuh Khrih zumhnak a thawh vai thihnak a tho ṭhan timi zum lo ahcun kanmah thawh ṭhannak lam um ti lo. Zei ruangah ti si ahcun thihnak teitu Jesuh Khrih a thawhṭhannak na zum lo si ahcun nang le kei zong kan thih tikah kan tho ṭhan ve te lai timi va zum ding khi a um hrim um ti lo. Cucaah cun Jesuh Khrih a tho ṭhan timi hi kan duh zong duh lo zongah zungzal nunnak aa tinhmi kan nih ca cun kan pom bak a hau. Kan zumh bak a hau ti hi langhter ka duhmi cu a si. Zumhnak a ngei lomi caah cun atu nai ah a zultu hna hlei khat sinah aa langh si lo mei. Sihmanhsehlaw an zum lo. Langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih nih Thiang Thlarau in na nun ah zeitluk hmanh in rian ṭuan sehlaw midang nih zumhnak a ngeimi hna nih Jesuh Khrih nih a umpinak hna le Jesuh Khrih a khamhnak hna an fian cuahmah lio zongah zumhnak na ngeih ve lo si ahcun na fiang lai lo. Fian khawh a si ti lo. Na hngal kho bak lai lo. Jesuh Khrih nih zeitluk in dah Pathian nih an umpi i thluachuah an pek i hlawhtlinnak an pek i Bawipa nih lam an hmuhsak lam an hruai an kilven len zongah na zumh ve lo a si ahcun na hngal kho bak lai lo. Ka nunnak thluachuah a ka petu, ka nunnak lam hmuhsaktu, lam hruaitu, a ka umpitu Pathian a si ti kha na zumh lo chung paoh cu na hngal kho bak lai lo. Na feel kho bak lai lo. A thluachuah zong na rel kho lai lo. Nangmah tho ah thomi na ruah ko lai. Nangmah ṭin a ṭinmi na ruah peng ko lai. Nangmah cawl a cawlmi na ruah peng ko lai. Nanmah nun a nung na ruah peng ko lai mah kha. Zumhnak ngei lomi hna nih Pathian nih kan cung i a tuahmi pawl hi fian khawh a si ti lo. Khi kan fian lo sinah khan zeidah a cang ti si ahcun amah sinah lawmhnak chim kan hngal ti lo. Amah sinah lawmhnak chim kan hngal ti lo. Amah sunparnak pek awk kan thei ti lo. Amah sinah kannih nih kan tuah ve dingmi a simi zong kha kan hngal kho ti lo. Cucaah cun zumhnak timi hi a rak biapi tuk i a tho ṭhanmi Jesuh na zumh lawnglawng ah na ca i a tuahmi hna kha na hngalh khawh lai i na fiang kho lai i sullam a ngei kho lai ti hi tuni ah langhter ka duhmi cu a si. Jesuh Khrih chan lio ah hin a thih lio ah hin a thawhṭhannak kong a zum lomi hna hi an rak tam. Cu a zum lomi hna ah hin a cei bikmi cu zeidah an si ti si ahcun Korin i a ummi hna, Korin khua i ummi hna an si khun. Annih hi Jesuh Khrih a thawhṭhannak kong hi a zum te an rak zum kho lo. Paul zong te Paul zong nih he ti an rak chim len hna zongah hin a zumh te an rak zum kho lo. Cu an rak zumh khawh lonak a ruang kha Paul nih a hon chim tikah hin zei si ti si ahcun Korin i Jesuh Khrih a thawhṭhannak a zum lomi hna hi Greek mi hna le Judah mi hna anmah ko caah hin a rak si kho lomi um ve. Zei si ti si ahcun Jesuh Khrih thihnak a thawh ṭhan tikah vailam cung i an tahmi a tho ṭhanmi Jesuh Khrih kong ah hin Greek mi hna i an ruah dan cu zeitin a um ti si ahcun zei ruang ah dah Jesuh Khrih cu amah sualnak a ngei lomi pi cu vailam cun an tah lai? Nangmah ruang i amah nih a sualnak nan sualnak vialte a cung i tlunter dih cu a si awk si lo. Cuticun a si ding si lo ti kha Greek pawl i annih khuaruah dan logic an ruah dan si. Nangmah na sualnak cu nangmah tein in ding ti kha annih khuaruah dan si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih vailam cung i an tahmi cu zei ruang dah si ti si ahcun nangmah le keimah sualnak ruangah a si caah nangmah le keimah sualnak kha amah cungah a tluntermi kha Greek pawl i an khuatuak dan cun logic cia lo a ngah lo. Cu bantuk cu ti tlak zumh tlak a si lo ti kha a cang cang. Judah pawl nih an ti ve hoimi cu si ti si ahcun amah le mah hmanh aa khamh kho lomi Messiah tiah von pom ding cu a si kho lo ti kha si ve hoi. Khuaruahhar a tuah khomi a ṭhawngmi Pathian lawnglawng kha Messiah tiah annih nih an rak pom ve hoi cu. Rom cozah pi khi annih cu a teipiak khotu ding uktu Messiah khi an rak bawh ko cu. Jesuh Khrih kha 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 si ti loin vailam cungah thihnak a tuar tikah cun a si kho lo ti khan an rak zum khoi hoi lo. Kha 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 Judah pawl i an tuak dan cu a si ve. Cu tikah cun Paul nih a timi hna cu Korin kuatkhat dal 15 caang 14 in hitihin fiang tein a ti hna. Cun Khrih cu thihnak in thawhter a si lo ahcun kannih cu chim awk zeihmanh kan ngei hnga lo i nannih zong zumh awk zeihmanh nan ngei hnga lo. Khrih hi thihnak in thawhter a si lo ahcun ee ti kanmah hi chim awk zeihmanh kan ngei hnga lo i nannih zong zumh awk zeihmanh nan ngei hnga lo. Cu hlei ah Pathian cu lih kan chimter a si hnga. Zeicahtiah Pathian nih Khrih cu thihnak in a thawhter kan ti ṭung i mithi cu thihnak in an thawh ṭung lo ahcun Khrih cu Pathian nih thihnak in a thawhter lo a si hnga? Jesuh Khrih thihnak a tho ṭhan ti kan zumh lo si ahcun ti Pathian kha lih kan chimter a si hnga tiah Paul nih fiang tein a ti. A hme 16 ah ti rihmi cu mithi cu thawhter an si lo ahcun Khrih zong cu thawhter a rak si hnga lo, a si lo a si hnga. 17 a ti ṭhan. Cun Khrih cu thawhter a si lo ahcun nan zumhnak cu hlennak men a si hnga i nan sualnak chung i nan tlau ko rih a si hnga. 18 ah cu hlei ah Khrih a zummi a thi cangmi zong kha a lotlau dih ding an si fawn hnga a ti. 19 fiang tein a langhter rihmi cu Khrih nih a kan pekmi ruahchannak hi atu kan nun chung ca lawng a si ahcun mi vialte lakah zaangfah awk tlak bik kanmah hi kan si hnga ti. Jesuh Khrih thihnak in a tho ṭhan timi kan zumh lo ahcun zumtu kan zumhnak hrampi hi a dih cikcek ti khi Paul chim duhmi cu si ko. Zeiruang ti si ahcun Jesuh Khrih nih a kan dawtnak kong kan chimmi hna hi hi vawlei cung i kan nun lio i pakhat le pakhat kan i hnemhnak sawhsawh men te lawng khi a si hnga ti. Cu kan i hnemhnak sawhsawh men te lawng a si ahcun mi vialte lakah mi vanchia bik kan si hnga. Paul nih a langhter duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih thihnak in a tho ṭhannak hi kan nih vialte taksa in kan thi te lai i thlarau in thawhter kan si te lai nak a langhternak a si caah ti. Jesuh Khrih a tho ṭhan ti hi na zumh lo a ngah lo ti bak kha si ko. Na zumh lo si ahcun zeizong te a dih ti kha fiang tein Paul nih a langhtermi cu a si. Tuni a rami vialte hna Jesuh Khrih thawhṭhannak hi zeicahdah kan caah ruahchannak nganpi a kan pek kan ti si ahcun amah nih a ti thawhṭhan lo um sehlaw ruahchannak kan ngeihmi vialte a dih hnga. Sihmanhsehlaw a thawhṭhan ruangah a timi cu zeidah si ti si ahcun nan caah ka kal lai i nan caah khaan tampi ka va in remhpiak hna lai. A hmunhma nan umnak ding kan remhpiak hna lai ti. Nannih vialte caah ka pa sinah hin khaan tampi a um ti kha fiang tein a langhtermi a si. A thawhṭhan ruangah kan caah hin khaan kan umnak ding remhpiakmi kan sinak hi a si. Tho ṭhan hlah sehlaw kan umnak ding ah a kan remhpiaktu ding a um ti lo khi a si hnga. A thawhṭhan caah khan kannih vialte kan thih tikah thlarau in kan umnak ding hmun a kan remhpiak i cucu Johan Thawngṭha dal 14 caang khat in caang thum tiangah fiang tein kan hmuh. Hitin a ti, khuaruahhar lungrethei in um hlah u. Pathian kha zum u. Keimah zong kha ka zum ve u. Ka pa inn chungah khan khaan tampi um ko i cuka i nan caah hmun va timh awkah ka rak kal lai. Cu bantukin si hlah sehlaw cu hitihin kan chim hna hnga lo, a ti. Hika zawn te a langhter duhmi zei a si ti si ahcun thihnak in a thawh hnuah nangmah le keimah caah kan umnak ding Pa sinah Pa Pathian i a khaan ah a inn ah a khaan a va kan tuahpiakmi hi a si. Cucu thawhnanak um hlah sehlaw a si kho hnga lomi kha a si. Cu lawng si rih lo, zeidah kan hmuh khawh rih ti si ahcun kannih vialte hi kan thi te lai i hi kan nunnak a dih te lai. Cu kan nunnak a dih tikah cun zei ah dah thlen kan si lai ti si ahcun thlarau pum in kan nung ṭhan te lai. Atu hi taksa pum in kan nung i thlarau pum in kan nung ṭhan te lai. Thlarau pum i kan nunnak ding a hmun cu vanram Jesuh Khrih a tho ṭhanmi Jesuh Khrih a kan remhpiakmi hmun khi a si. Amah a tho ṭhanmi Jesuh Khrih nih a kan remhpiakmi hmun ah thlarau in kannih hi thlarau pum in kan kal ṭhan te lai. Cu kan kal tikah cun zei bantuk pum khi dah Paul nih a chim ning ahcun kan va ngaih te lai ti si ahcun Korin kuat kha ngan hlei nga 42 in 44 ah a ṭial i hihi cu von rel lo awk a ṭha lo, a biapi tuk hringhran. 15 42 in hitihin a ṭialmi te hi ṭha tein ka von rel ta lai i mithi cu nunnak i thawhter an si tikah hitihin an si lai. Pum cu vui a si tikah a thi khomi a si. A thawhter a si tikah cun a thi kho ti lomi a si lai. Kan pum hi thlarau pum i thawhter kan si tikah cun a thi kho ti lomi a si te lai. Thihnak um ti lonak hmun ah mah kha kha a tho ṭhanmi Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi a si. A pahnihnak ah a ti ṭhanmi cu a si ti si ahcun a tho ṭhanmi pum cu aa dawhmi le a ṭhawngmi a si te lai ti si. Vawlei cung kan nunnak ahcun kan pum hi zoh u law kan no lio ah kan i daw ngai i kan no ni ngai i duhsah tein kan upa i kan zor kan zor kan zor kan i dawh lo kan i dawh lo kan i dawh lo thluahmah cu mu. A rau deuhdeuh kan i rawh lo kan i rawh lo deuh a donghnak ahcun kan thih lai ti ahcun kan tar tuk cang si ahcun kan i dawh lo ngaingai cang te lai. Nan hngalhmi kan hngalh ciami si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Khrih nih a kan timhpiakmi vanram i thlarau pum i thuamh kan si tikah cun aa dawhmi le a ṭhawng bikmi pum a si te lai. Aa dawhmi le a ṭhawngmi. Hi vanram i kan si te dingmi kan pum kong hi mi hi hi ca an ṭialmi tete kha ka zoh ka zoh ka zoh tikah khan ka duh tukmi pakhat te um mi hi vawlei cung i kan i dawh bik lio kan i atu lio te atu lio te kaa dawh bik ko kan timi khi khi bantuk khi vanram i kan ngeih dingmi pum cu si te lai tiah an ṭialmi te ka hmuh i ka zoh ka zoh tikah ka lungtling tuk. Anih cu khika na ngeih dingmi pum khi a chia lei kap, aa dawh lo lei kap, a zor lei kap um ti lai lo. A ṭhawngmi le aa dawhmi a si te lai nak kha fiang tein hika kan hmuh khawhmi a si. Cun a ti rihmi zei a si ti si ahcun taksa pum si ti loin thlarau pum nan i hruk cang te lai ti. Thlarau pum. Cu thlarau pum a si lai caah anih cu thih a thiam ti lomi, a dong kho ti lomi, rawk kho ti lomi, aa dawhmi le a ṭhawngmi kha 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 nannih nih nan i ngaih cangmi a si te lai a ti. Cu kannih cu bantuk i thlen kan sinak hnga ding caah a biapi taktakmi te cu amah zumh bak kha a si. Zumh lo ahcun kha vialte ruahchannak a um kho bak lo. Kan zumh lawnglawng ah kan caah kha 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 ruahchannak a um ti hi tuni ah thawngṭha bia nih thazaang pek a kan duhmi a si. Kannih vialte hi Khrih a zummi kan si ahcun kan tho ṭhan hrimhrim te lai. Kan tho hrimhrim te lai. Cucu cu tuni Bible ca ka van relmi zongah khan fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Khrih a zum lomi kan si belte a si ahcun kan tho ṭhan lai lo. A zummi na si lawnglawng ah na tho ṭhan lai i a zummi na si lawnglawng ah a thi kho lomi pum ah thlen na si te lai. Aa dawhmi le a ṭhawngmi pum ah thlen na si te lai i thlarau pum ah thlen na si te lai. Na zumh lo a si si ahcun cu vialte cu na caah an si kho lai lo. Pakpalawng ruahchannak um lomi lawngte a si lai ti langhter ka duhmi a si. Cu si ca cun tuni thawhṭhan ni ah kannih vialte nih kan i ṭinpi dingmi a simi cu a zummi ca lawng hin a si ti si ko. A zummi ca lawng a si. Na zumh lo a si si ahcun cu vialte cu na caah a si kho ve lai lo. Jesuh Khrih a thawhṭhan le cangka te a chimmi bia te zei a si ti si ahcun va kal u law a ti. Vawleicung khuazakip ah ka thawngṭha va chim hna u ti. Pa le Fa le Thiang Thlarau min in a zummi hna kha ti Pa le Fa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u ti si ko. Ka thawngṭha thawngṭha va aupi u. Cun a zummi hna kha ti Pa le Fa le Thiang Thlarau min tipilnak va pe hna u ti. A zummi a zummi a zummi ti hi a nolh pengmi a si. A zum lomi caah a si lo ti hi fiang te Jesuh Khrih nih siseh Paul nih siseh Jesuh Khrih thawhṭhannak kong an chim tikah hin an langhter pengmi a si. Cucaah cun tuni a rami vialte hna zumhnak he kannih hi i ṭhen awk kan ṭha lo. Zumhnak zeitik hmanh ah kannih nih kan i tlaih zungzal mi a si. Kan thi tiang kan i tlaih dingmi a si. Cu zumhnak lawnglawng nih cun Bawipa nih na cung i a tuahmi thil hna na fiang kho lai. Fiang tein na hmuh khawh lai. Bawipa nih lam an hruainak hna kha fiang tein na theih khawh lai i cu zumhnak law na ngeih lawnglawng ah amah nih Khrih nih na ca an timhpiakmi zungzal nunnak le zungzal a nung dingmi thlen kan si ding pum vialte zong kha na caah a tak in a si khomi a si lai ti hi tuni ah thawngṭha bia nih thazaang pek kan duhmi a si. Zumhnak he kan thih tiang aa tlaihmi zumhnak kan i tlaih peng ding a biapitnak kha tuni ah langhter le chim ka duhmi a si. A zummi ca lawnglawng ah Jesuh Khrih a si, a thawhṭhannak hi a si ti hi kan zapi thazaang i lak hna usih law i ṭinpi cio hna usih. Tampi lawmhnak ka ngei.